Рӕстӕджы хорзӕх уӕд ӕмӕ царды хорзӕхтӕй хайджын. Эфиры изӕры рад. Куыд зонут, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнын райдыдтой афӕдзы стырдӕр культурон цаутӕй иу Аланийыл саргъуыды 1100 азы юбилей. Ацы бонмӕ рагацау цӕттӕ кӕнын райдыдтам, фӕлӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны ныр бацыдысты. Иу цау ивы иннӕйы ӕмӕ сын ӕвдисӕнтӕ канд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ не сты, фӕлӕ ма бӕстӕйы бӕрнон уазджытӕ дӕр. Ӕнӕмӕнг, чырыстон диныл хӕст адӕмӕн цымыдисаг лӕвар уыдзӕн ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгонд Библи, бакуыстой йыл дӕсазӕй фылдӕр. Уыимӕ ма Мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты хъӕппӕрисӕй рухс федта Алайнаг библиотекӕ дӕр. Хаст ӕм ӕрцыд ӕвддӕс чиныджы монографитӕ, архивон документтӕ, аивадон ӕмӕ музыкалон уацмыстӕ, къамты альбомтӕ. Алцыдӕр дзы дзуры чырыстон дины историйыл ӕмӕ йӕ ахадындзинадыл ирон адӕмы царды. Сӕ автортӕ сты зындгонд ахуыргӕндтӕ, фысджытӕ, историктӕ. Нӕ телеуынадмӕ лӕмбынӕг чи кӕсы, уый ӕнӕмӕнг федтаид, Аланийыл саргъуыды фӕдыл кадджын мадзӕлттӕй иу кӕй уыд ацы чингуыты презентаци. Мадзал арӕзт уыд Паддзахадон драмон ирон театры ӕмӕ йӕм бакӕсӕн уыд комкоммӕ эфиры. Мадзалӕй цыбыр афӕлгӕст сарӕзта нӕ уацхӕссӕг Къацты Иринӕ ӕмӕ йын ныхасы бар. Республикӕйы райдыдтой Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу уыди Алайнаг библиотекӕйы хыгъды цы чингуытӕ рауагътой, уыдоны презентаци. Ирон театры фойейы арӕзт ӕрцыд цымыдисаг равдыст. Ӕдӕппӕт сӕрмагонд серийы чингуыты нымӕц уыд 17. Ацы аз сӕм бафтыд Сӕлбиты Тамиры чиныг «Моление о чаше». Равдыст саив кодтой канд чингуытӕй нӕ, фӕлӕ ма алы рауагъдыл дӕр сарӕзтой сӕрмагонд видеоӕрмӕг. Историон очерктӕ, архивон репринттӕ, чырыстон зарджытӕ, хуызистытӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй хъӕздыг у Алайнаг библиотекӕ. Чингуытӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Стъараполы дины семинармӕ дӕр. Мадзал барӕсугъд кодтой концертон программӕйӕ. Ирон театры сценӕйы уазджытӕ байхъуыстой Мариинаг театры республикон филиалы артисттӕм. Зӕрдӕйы бацагайдтой паддзахадон филармонийы Дзанайты Олгъайы зарӕггӕнджыты къорды ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Галауты Барисы номыл паддзахадон ансамбль «Симды» зарджытӕ. Ирон театры артисттӕ та бацӕттӕ кодтой Хетӕгкаты Къостайы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Се человек». Бӕрӕгбоны фӕдыл адӕмӕн раарфӕ кодтой Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епископ Герасим. Бӕрӕгбоны кадджын мадзӕлттӕ цӕуынц дарддӕр ӕмӕ нӕ уырны республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ йӕ уазджытӕ бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕн кӕй уыдзысты ӕвдисӕн, уый. Бузныг Къацты Иринӕйӕн ахӕм мидисджын афӕлгӕсты тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр Алайнаг библиотекӕ ӕвддӕс чиныгыл нӕ рынцад, ноджыдӕр ма цӕудзӕн ӕххӕстгонд. Къацты Иринӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй рухс федта ӕстӕсӕм чиныг дӕр, йӕ автор зындгонд ахуыргонд, филологон наукӕты кандидат Сӕлбиты Тамир. Уӕдӕ чингуыты ахадындзинады тыххӕй, стӕй Аланийыл саргъуыды 1100 азы фӕдыл дарддӕр цавӕр цымыдисаг мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзӕн нӕ республикӕйы, уый тыххӕй мах ныхас кӕндзыстӕм Иры сыгъдӕг мад Майрӕмы сауджын Хъуысаты Игоримӕ. Де зӕр хорз, Игорь. Изӕр хорз. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Алайнаг библиотекӕйы проект у егъау ӕмӕ йӕ нысаниуӕг дӕр у ахадгӕ. Кӕддӕр нудӕсӕм ӕнусы райдиан, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг журнал уый дӕр ирон ӕвзагыл куы рацыдис, Чырыстон цард, зӕгъгӕ, уый хуызӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ проект дӕр ацы журналӕй райдыдта. Ома йӕ къопи йын скодтой. Чингуытӕй фыццагдӕр ӕз райстон уыцы репринт. Мӕ къухмӕ уый райстон. Кӕсгӕ кодтон нӕ уый электрон верси. Иртасӕнты институт нын ӕй радта цалдӕр азы размӕ. Мӕ йӕ сабыргай кастӕн. Цалдӕр афӕдзы рӕгъмӕ гӕсгӕ сты 1921 азӕй фондз азы фӕстӕ рацыдис ма цалдӕр номеры. Мӕ абон дзы иу афӕдзы бӕрц репринт рацыдис. Мӕ гӕсгӕ уый у историон цау. Абон ирон адӕймаг йӕ бон ӕркӕса уыцы репринтмӕ, рагон газетмӕ, журнал уыдис «Чырыстон цард», зӕгъгӕ. Йӕхи рӕстӕджы дӕр уыди цымыдис хабар. Абоны цӕстӕй куы акӕсай, уӕд дӕм дзы ӕппӕты цымыдисдӕр цы фӕкастис? Федтон дзы Гӕдиат Секъайы ӕмдзӕвгӕ, кӕцы мыхуыргонд нӕ уыдис. Куадзӕны, куадзӕны темӕйыл ӕмдзӕвгӕ. Сборникӕй нӕ федтон. Мӕ мӕм куыддӕр цымыдис фӕкасти. Стӕй дзы уыдис нӕ ирон интеллигенцийы мыхуыргонд статьятӕ, къухӕй фыст статьятӕ. Зӕгъӕм, дзы ис Цомайты Харлампийы ныхас Къоста ингӕны цур никуы йӕ федтон ӕз уымӕй размӕ. Сё дзы ис автор Бязырон, Ӕрнигоны Иласы алчидӕр зонӕм, зӕгъгӕ, Токайты Алиханы фыстытӕ. Йӕ Харлампимӕ фыссы уац ӕм ныффыста ахӕм дзӕбӕх хъарм фӕлмӕн ныхӕстимӕ. Ну, афтӕ хорз цымыдис мӕм кӕсы. Мӕнмӕ дӕр, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, алы ирон адӕймагмӕ дӕр. Ӕрмӕджытӕ архивӕй ист цыдысты ӕви наукон иртасӕн институты, ӕви алы рӕттӕй? Институты. Подшивкӕ уым уыдис. Ӕдӕппӕт сӕ бон цы уыдис ӕмбырд кӕнын, цыдӕр диссагӕм, диссагмӕ гӕсгӕ баззади. Уымӕн ӕмӕ дины темӕйыл уыди мӕ советон рӕстӕджы советон Темӕ уыди хгӕд? Охгӕд уыди мӕ, чи зоны мӕ йӕ бынтон сӕфт дӕр цыдаид, фӕлӕ куыддӕр бахъахъхъӕдтой йӕ ӕмӕ нӕ цӕстӕй фендзыстӕм. Куыд загътам, афтӕмӕй ныронг цӕттӕ сты стӕс чиныджы, фӕлӕ библиотекӕ, Алайнаг библиотекӕйы презентаци уыдис ӕвддӕс чиныджы. Уыдоны хсӕн наукон куыстытӕ дӕр, уыдонӕй та дӕ цы бафтыдта дисы? Историкон чингуытӕ. Малаховы чиныг тынг дзӕбӕх цымыдисаг чиныг у. Михаил Эрнестович Мамиаты альбом ис дзы нӕ рагон кувӕндӕттӕ, дзуӕрттӕ, афтӕ ӕнусӕй-ӕнусмӕ кӕцытӕ Хуыцауы диссагӕн ирон адӕм бахъахъхъӕдтой. Мӕ дзы кӕд абон бирӕтӕй дуртӕ йеддӕмӕ ӕндӕр ницы баззади, фӕлӕ уӕддӕр сӕ бынӕттӕ рухсгонд сты, адӕм сӕм цӕуынц, фӕлӕ сӕ бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Регахы дзуар, Тлийы дзуар, зӕгъӕм, Нузал, Цъӕзил Мады-Майрӕм, бирӕ, афтӕ бирӕ кувӕндӕттӕ нӕм ис. Мыхуыргонд ӕрцыдысты сӕ... Къамтӕй фӕстӕмӕ ма дзы тексттӕ дӕр ис? Гыццыл цы тексттӕ дӕр ис, кӕцы муш у, историктӕ сӕ, ахуыргӕндтӕ сӕ кӕцы ӕнустӕм хӕццӕ кӕнынц, уыцы информаци дзы ис гыццыл, фӕлӕ... Сымах уӕхӕдӕг уе вӕрӕн хастат ацы библиотекӕйы рауагъдмӕ? Консультацитӕ уыдис. Стӕй афтӕ уӕддӕр сӕ автортимӕ бирӕтимӕ зонгӕ дӕн мын афтӕ семӕ мӕ бон ныхас кӕнынмӕ ӕдзух куыддӕр зӕрдӕмӕ цӕугӕ хабар рауади, уымӕн ӕмӕ сӕ зонын уыцы адӕмы, куыд архайынц, куыд фыдӕбон кӕнынц, уыцы куыстӕг куыд аразынц. Бирӕтӕ раджы райдыдтой уыцы куыстытӕ аразын. Мӕ нырма ӕрцыдысты мыхуыргонд афтӕ. Зӕгъ-ма, наукон кусджытӕ цы ӕвзагыл фыссынц, наукон ӕвзаг ӕви хуымӕтӕг адӕмӕн, адӕймагӕн цымыдисаг уыдзӕнис, ӕнцон кӕсӕн уыдзӕни? Мах ирон ахуыргӕндтӕ, уыдон куыддӕр сӕ бон афтӕ у ӕмӕ хуымӕтӕг ӕвзагӕй дӕр зонынц дзурын адӕмимӕ. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ зын вӕййы афтӕ наукон информаци райсын ӕмӕ йӕ бакӕсын. Хъыгагӕн, абон парахат кӕны мӕнӕ псевдонаучный литературӕ кӕй хонынц, уымӕн ӕмӕ дзы ис иллюстрацитӕ, стӕй хуымӕтӕг ныхасӕй дзурынц. Фӕлӕ йӕ содержаниемӕ гӕсгӕ арӕх наукон регламенты нӕ вӕййынц. Ну, афтӕ. Фӕлӕ мӕнӕй раст чингуытӕ кӕцытӕ рацыдысты, мӕмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр дзы ссардзӕн йӕхи цыдӕр цымыдис темӕтӕ. Ӕмӕ алы адӕймагӕн сӕ йӕ бон ссарын у, уыдон уӕйгонд цӕуынц ӕви сӕ кӕм къухӕй къухмӕ лӕвӕрд цӕуынц ӕви лӕварӕн цӕуынц, куыд? Мӕнӕн дзы бирӕтӕ лӕвар бакодтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Раппӕлон афтӕ. Фӕлӕ чиныгдӕтты дӕр сты, библиотекӕты дӕр сӕ аппарахат кодтой. Хъыгагӕн мӕм афтӕ кӕсы, ӕз дзы гыццыл цыдӕр федтон, мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ гыццыл сты. Мӕн фӕндид, цӕмӕй фылдӕр уаиккой, цӕмӕй фылдӕр мыхуыргонд ӕрцӕуой. Момӕн гӕнӕн ис? Хуыцау зӕгъӕд, мӕ Ацы фадат нын куы рауаид, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ пайда уыдзӕни скъоладзаутӕн, студенттӕн, специалисттӕн, нӕуый хуымӕтӕг адӕмӕн. Мӕнӕ афтӕ Ирыстоны зӕххыл чи тыхсы, чи йыл афтӕ, зӕгъӕм, ӕртӕккӕ кинотӕ рацыдысты, документалон кинотӕ, алайнаг чырыстон темӕйы фӕдыл. Мӕнӕн ис ахӕм хӕстӕджытӕ, кӕцытӕ фӕсарӕнтӕй сӕм кӕсынц. Ирыстоны зӕххыл бирӕ азты нӕ цӕрынц, фӕлӕ кӕсынц дӕр сӕ фӕнды базонын, фыдӕлты бӕстӕйы цы цӕуы, цы цаутӕ ныл цӕуы, цы мадзалтӕ аразӕм ам, нӕ фыдыбӕстӕйы. Мӕ ӕрмӕст мах хъуыддаг нӕу мӕнӕ ирӕтты, зӕгъгӕ. Ӕппӕт дунейы ӕртӕккӕ ма бакӕсут, ацы сӕрды цас бирӕ адӕм ӕрбацыдысты Ирыстонмӕ, туристтӕ, науи адӕмтӕ, исследовательтӕ, зӕгъӕм, ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ ӕппӕт дунейыл зилынц ӕмӕ рагон строенитӕ кӕсынц, ис ахӕм адӕм, кӕцытӕм цымыдис хабар кӕсы, уыимӕ. Ирыстон хъӕздыг у хабӕрттӕй ир. Зылын нӕ зӕгъдзӕн, афтӕ у. Нӕхӕдӕг сын аргъ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ вӕййы ӕмӕ ӕцӕгӕлон адӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ уыдон дис фӕкӕнынц. Мӕнӕ хион цӕсты нӕ адӕм дӕр афтӕ ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ у. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ер ацы чингуыты рауагъд, видеоӕрмӕджытӕ, уыдон адӕймагӕн Хуыцаумӕ фӕндаг фӕцыбырдӕр кӕндзысты, ома бирӕтӕн дӕргъвӕтин рауайы Хуыцаумӕ фӕндаг, иутӕ та йӕм уӕвгӕ дӕр нӕ бахӕццӕ вӕййынц. Куыд сауджынӕй зӕгъон, Хуыцау махимӕ дзуры алыхуызӕн, кӕм адӕймаджы уд, кӕм цыдӕр хабар ныл ӕрцӕуы нӕ царды мидӕг, кӕм адӕймаг ӕддейы фӕцӕуы мӕ Зарбан ӕрфедта ӕмӕ дзы Цомайты Харлампийы ныв мӕ йӕ Аздимӕ йӕ бафарста интернетӕй чи уыди, зӕгъгӕ, мӕ кӕсы мӕ уыцы адӕймаг бирӕ хорздзинӕдтӕ бакодта йӕ райгуырӕн бӕстӕн, йе мбӕстон адӕмӕн. Мӕ куыддӕр афтӕ адӕймаг цыдӕр фарстатӕ йӕ зӕрдӕйы райсы сӕ Уӕвгӕ та мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы цаутӕ, ацы бӕрӕгбон канд динӕн ахадындзинад не вдисы, фӕлӕ ма нӕ истори зонынадӕн дӕр. Афтӕ у. Ирыстоны нӕ цӕрӕм, стӕй Уӕрӕсейы цӕрӕм, стӕй ӕппӕт дунейы цӕрӕм. Махӕн Шекспир чи у, фӕлӕ йӕ кӕсӕм скъолайы программӕйы вӕййы Достоевский. Достоевский йӕхӕдӕг чырыстон уыди, фӕлӕ бирӕ чырыстон адӕм не сты, фӕлӕ Достоевский уарзынц. Кӕсынц ын йе рмӕджытӕ, йӕ чингуытӕ, куыддӕр йемӕ куыддӕр ныхас кӕнынц. Рагӕй царди, фӕлӕ уӕддӕр ныр ам дӕр афтӕ у. Ирыстоны цӕрӕм ӕмӕ цӕуылнӕ хъуамӕ зонӕм нӕ историйы. Ӕрмӕст рагон хабӕрттӕ нӕ, кӕнӕ абоны хабӕрттӕ, фӕлӕ мӕнӕ ӕнус размӕ Гӕдиаты Секъа царди, зӕгъгӕ, Байаты Гаппо, Блашка, Гуырзыбеты ӕмӕ иннӕтӕ. Цӕуылнӕ сӕ хъуамӕ зонӕм, цы фыстой, сӕ миддунейы цы хорздзинӕдтӕ гуырдысты, куыд сӕ дих кодтой се мбӕстон адӕмимӕ. Ахӕм хабӕрттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ цымыдис уой алы адӕймагӕн дӕр. Ма ацы бӕрӕгбон фӕрцы бирӕ ныронг рох чи уыдис, ахӕм бынӕтты дӕр цалцӕггонд ӕрцыдысты ӕмӕ ма дарддӕр дӕр цӕудзысты, нӕ? Хуыцауы фӕндӕй. Цы сты, кӕцы бынӕттӕм цӕуы уыцы хабар? Алчидӕр зонӕм узал аргъуан. Уый у рагон сыгъдӕг бынат. Бирӕ сты историктӕ, археологтӕ, ахуыргӕндтӕ йӕм сӕ цӕст дарынц. Куыддӕр фӕстаг азты куыддӕр зӕлагӕй баззадис, фӕлӕ иуылдӕр хъуыды кодтой, зӕгъгӕ, ис, зӕгъгӕ, фӕлӕ зӕлагӕй зӕлагдӕр кӕны, уый дон бирӕтӕ уынгӕ дӕр нал фӕкодтой. Йӕ мидӕгӕй у фрескӕтимӕ. Уыцы фрескӕтӕ сты цыппӕрдӕсӕм ӕнусӕй. Мӕ бирӕ, бирӕ адӕмыхӕттыты сӕ бон афтӕ раппӕлын нӕу, ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ сӕм ис, уый, зӕгъгӕ. Махмӕ та ис. Мӕ фыццаг хатт, фыццаг хатт историйы Нузалы аргъуан ӕрцыдис наукон реставрацигонд. Мӕ гӕсгӕ уый у стыр цау. Афтӕ мӕм кӕсы. Ермузалӕй дарддӕр кӕм мӕсгуытӕ, кӕм Дагомы дзуар ӕрцыди цалцгонд. Афтӕ куыддӕр Хуыцауы къухӕй зӕгъон, адӕймаджы къух лӕмӕгъ у. уыцы хабӕрттӕм. Фӕлӕ Хуыцау загъта ӕмӕ уыцы фадат нӕм ӕркасти. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иннӕ бынӕттӕ дӕр афтӕ цалцӕггонд куы рцӕуиккой, уӕд хорз уаид. Кӕм нӕхи хъаруйӕ нӕ зонын, кӕм та ис ахӕм фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ, чи зоны, мӕ нын уыцы хорздзинад апарахат кӕной. Ерман Алисримӕ цӕудзыстӕм Хуыцауы фӕндӕй, мӕнӕ къуыри кӕрон. Мӕ уым ис аргъуан, зӕронд аргъуан. Уӕлхӕдзарыл нӕй, къултӕ дзы баззадис. Ис дзы нудӕсӕм ӕнусы дуртӕ, ис та дзы дыууадӕсӕм ӕнусы дуртӕ. Уый диссаг нӕу, нӕ фыдӕлтӕ зӕронд дуртӕ райстой, ме зӕронд кувӕндоны бынаты ног кувӕндон самадтой, аргъуан, Мады Майрӕмы номыл. Дарчиты мыггаджы сӕ зӕххыты цур ис, ӕмӕ куыддӕр абон цы мыггӕгтӕ дзы рацыдис уырдыгӕй, Мамысонӕй, уыдон бирӕтӕ уырдӕм цӕуынц ӕмӕ куыддӕр дисы фтынц сӕ рагон бынӕттӕ ахӕм куыддӕр уавӕры баззадысты. Ӕмӕ цы кӕной, та зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, дарддӕр сын цы аразой. Куы зӕгъон, уӕд ӕрӕджы махмӕ уыдысты уазджытӕ Саратовӕй ӕмӕ сӕ аластам уыцы бынатмӕ. Хъыгагӕн, ӕз уыцы кувӕндон тыххӕй нӕ зыдтон, фӕлӕ цавӕрдӕр сыгъдӕг тых банкъардтон. Уый фӕстӕ афтӕ рауадис, фыццагӕн уый дӕр хуыцауарӕзт хъуыддаг у, ӕмӕ Цыбырты Людвиг фӕзындис иу наукон кусӕгимӕ ма ӕмӕ нӕ бамбарын кодтой, ома цы бынаты лӕууӕм, уый. Ома нӕ йӕ зыдтон, афтӕмӕй не ппӕт дӕр уыцы тых банкъардтам. Фӕрнджын бынат у цӕгӕйдӕр. Мӕнӕ Майрӕмы куадзӕн куы уыдис, уӕд фӕсивӕд райстам, уыдӕм аздыстӕм, немӕ райстам ӕртӕ кӕрдзыны, ирон бӕгӕны, бакуывтам чырыстон динмӕ гӕсгӕ уыцы бынат молебен сарӕзта, Мады Майрӕммӕ бакуывтам, не ртӕ кӕрдзыны рахастам, акуывтам Хуыцаумӕ. Ома ма афтӕ зӕгъӕн ис, ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ чырыстон ӕгъдау уыдон баиу сты, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ хӕлиу дӕр никуы уыдысты. Уӕвгӕ та Цӕгат Кавказы нӕ республикӕ у иунӕг республикӕ, кӕм хӕларӕй цӕрынц ӕртӕ дины дӕр. Чырыстон дин дӕр, пысылмон диныл хӕст адӕм, стӕй, куыдӕй растдӕр зӕгъон, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Хуымӕтӕг адӕмон дин ис, ахӕм ис. Зӕгъӕм, ӕртӕккӕ мын ацы мӕй, сентябрь, зӕгъгӕ, уырыссагау, Рухан ӕмӕ иронау, ис ма йын рагон ном, Фыдуани мӕй. Фыдуани та уый у бӕрӕгбон. Иоанн Креститель кӕй хонынц чырыстон дины аргъуаны, уый. Мӕ дзы Майрӕмы куадзӕны хсӕн мӕ Фыдуанийы хсӕн ис дыууӕ къуырийы. Чырыстон къӕлиндар куы бакӕнӕм, уӕд Успение Богородицы и Усекновение главы Иоанна Крестителя дыууӕ къуырийы ис се хсӕн. Мӕ иронау август хуыйны Майрӕмы куадзӕны мӕй, сентябрь та Фыдуанийы мӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый куыд сахӕлиу кӕндзынӕ? Уый у афтӕ адӕмон чырыстон дин. Уарзиаты Вилен куыд дзырдта, афтӕ йӕхи рӕстӕджы адӕмы хуымӕтӕг дин афтӕ. Ӕмӕ уӕд мӕймӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты кадджын бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ дӕр сентябрьмӕ уый тыххӕй? Фыдуани мӕй у, зӕгъгӕ. Чырыстон дины аргъуаны. Ома куыд равзӕрстат сентябрь уыдзысты ацы бӕттӕ, зӕгъгӕ? Зӕгъӕм, аргъуаны бӕрӕгбон у. Ӕмӕ дзы уым вӕййы ӕрмӕст иу бон, зӕгъгӕ. Уыцы бон чырыстӕттӕ ком фӕдарынц. Йе рвӕццӕгӕн нӕ фыдӕлтӕ кӕддӕр уыцы бӕрӕгбонӕн уӕлдай кад скодтой, мӕнӕ къамӕй йӕ номыл сӕвӕрдтой. Йе зӕгъӕм, Майрӕмы куадзӕн вӕййы дыууӕ къуырийы комдарӕн, комбӕттӕнтӕ, счет бӕрӕгбон Майрӕмы куадзӕн. Фӕлӕ ӕнӕхъӕн мӕй ирӕттӕ схуыдтой йӕ номыл, йӕ номыл сӕвӕрдтой. Уый диссаг у мӕн ӕмӕ ӕрзӕгъӕм уырыссӕгтӕм, гуырдзиӕгтӕм, сомихӕгтӕм, бердзенӕгтӕм нӕй афтӕ. Фӕлӕ куыддӕр ӕй мӕм афтӕ кӕсы, куыддӕр лӕмбынӕгӕй зыдтой нӕ фыдӕлтӕ, уӕлдай кад ын скодтой, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕндӕр хуызӕнӕй куыд бамбарын кӕндзынӕ? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, бамбарын кӕнӕм. Кӕд кой кӕнӕм Аланийыл саргъуыды 1100 азы бӕрӕгбӕтты тыххӕй, уӕд ма зӕгъ, федтам, ӕвдисӕн уыдыстӕм диссаджы цауӕн, уый Алайнаг библиотекӕ. Цавӕр цымыдисаг проекттӕ ма хаст ӕрцыдысты, цыма цӕмӕй ма бадис кӕндзысты, цӕуыл ма бадис кӕндзысты адӕм? Хуыцауы фӕрцы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм Уӕрӕсейы патриарх Кириллы ӕрбацыдмӕ. Уый у стыр цау, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл ног историйы патриархы къах никуы ӕвӕрд уыди ацы зӕххыл. Мӕ Хуыцауы фӕрцы уыцы хорздзинад ныл ӕрцӕудзӕнис. Мӕн афтӕ фӕндид, цӕмӕй ирон адӕм сӕ рӕсугъд ӕгъдау равдисой, равдисой сӕ культурӕ, се взаг, куыд цӕрӕм ам ацы зӕххыл. Бирӕ зындзинӕдтӕ ныл ӕрцыдис, хъыгагӕн, фӕлӕ цӕрӕм, дарддӕр нӕ къахдзӕфтӕ кӕнӕм. Цыдӕр бӕллицтӕ нӕм ис, ӕмӕ мӕ гӕсгӕ афтӕ хъуамӕ ӕппӕт адӕмӕн дӕр уыцы хорздзинӕдтӕ равдисӕм, стӕй уӕлдайдӕр та патриархӕн зӕрдиаг цыд кӕны ардӕм, цыдӕр домӕнтӕ йӕм ис, афтӕ цыдӕр хорз ныхӕстимӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуыдытимӕ, куывдимӕ фыццагдӕр хъуамӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ акува ацы бӕстӕйӕн, нӕ зӕххӕн, адӕмӕн, цӕмӕй Хуыцау йӕ хорздзинад махӕн дӕр радта, сабырдзинад, хӕдӕг ӕй зонӕм абон. Уый хъуаг стӕм ӕртӕккӕ тынг, ӕмӕ афтӕ ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ хъӕлмӕ кӕсӕм фыццаджыдӕр уыцы хабармӕ. Уӕвгӕ та дыууын цыппӕрӕм, дыууын фӕндзӕм сентябры уыдзысты горӕты ӕмӕ нӕ республикӕйы бонтӕ, уым цӕудзысты кадджын мадзалтӕ Аланийыл саргъуыды фӕдыл. Ӕмӕ уыцы бонтӕм мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ ардыгӕй уӕдмӕ дӕр ис цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, ис культурон мадзӕлттӕ, ис спортивон мадзӕлттӕ. Уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахъаз уыдзысты бӕрӕгбон саив кӕнынӕн. Бирӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр дзы ссардзӕн йӕхи дӕр цымыдис хабар. Чи спорты, чи культурӕйы, чи дзы фестиваль уыдзӕн, алы районы дӕр уыдзӕнис мадзӕлттӕ уыдзысты. Куыддӕр афтӕ хорз зӕрдӕйӕ се ргом раздӕхтой ацырдӕм бирӕтӕ, бирӕтӕм нӕ дзурынц, куыд сӕ реакци куыд уыди, зӕгъгӕ, фӕлӕ тынг хорз афтӕ. Мӕн ӕмӕ нӕ Ирыстон зӕхх куыддӕр гыццыл у йӕ территоримӕ гӕсгӕ, фӕлӕ удӕй та стыр у. Мӕ ацы юбилей кӕй райстам, афтӕ куыддӕр уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ цыдӕр хорздзинад ныл ӕрцыдис, афтӕ мӕм кӕсы. Йӕ чи мбары, уымӕн йӕ сӕрӕмон саудон байс кӕнӕд. Уӕвгӕ та ахӕм ахадындзинад ын куы нӕ уыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, 2017 азы нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин дӕр сӕрмагонд уагӕвӕрд нӕ бафыстаид, цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕзт ӕрцӕуой бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ Аланийыл саргъуыды 1100 азы. Ӕвӕццӕгӕн, чидӕр афтӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ ирӕттӕ сӕхицӕн ӕрхъуыды кодтой стыр мадзал. Уый раст нӕу. Ис наукон хабӕрттӕ, академический наука, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ нӕ сӕргълӕууӕг мӕмӕ гӕсгӕ хуымӕтӕгӕй йӕ къух нӕ бавӕрдта уыцы юбилей сӕххӕст кӕнӕм, зӕгъгӕ, уый фӕдыл. Фӕлӕ ӕртӕккӕ музей, нӕ нацмузей, национальный музей байгом ис выставкӕ, ӕмӕ дзы цӕгӕй дӕр ис цымыдис хабӕрттӕ, кӕцытӕ мах зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Музейы кусджытӕ тынг бакуыстой, тынг хорз бакуыстой уыцы хабарыл. Мӕ гӕсгӕ мӕйы кӕронмӕ гом уыдзӕнис. Мӕ уыцы фӕнд мӕ ис, цӕмӕй алы Ирыстоны цӕрӕг бацӕуа ӕмӕ дзы уыцы цалдӕр минуты балӕвар кӕна йӕ удӕн, йӕ зондӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдис хабар уыдзӕнис. Йӕ миддуне фӕсыгъдӕгдӕр кӕна. Диссаг мӕм кӕсы, мах нӕ зыдтам, уый ӕмткӕй адӕмӕй зӕгъыс, ӕви ды дӕр нӕ зыдтай? Ӕз дӕр дзы ис ахӕм дзаумӕтты, кӕцытӕ фыццаг хатт федтон. Уӕд ӕцӕгӕй дӕр тынг диссаджы равдыст уыдзӕнис. Знон сӕргълӕууӕг Сергей Иванович загъта, ис дзы ахӕм хабӕрттӕ, кӕцытӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтам ӕмӕ сӕ уынгӕ дӕр нӕ кодтам. Мӕ кӕд йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ йӕ фӕдыл кӕд ацӕуиккой, адӕм дӕр феной йӕ. Гом у, дуӕрттӕ гом сты, лӕварӕй цӕуын бацӕуын. Бузныг дын, стыр бузныг. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй мах дӕр, ды дӕр ацы бӕрӕгбоныл сыгъдӕг удимӕ ӕмбӕлӕм ӕмӕ нӕ куывтытӕ Хуыцаумӕ хъуысой. Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг дын. Хуыцау зӕгъӕд. Мах та ныртӕккӕ ныртӕккӕ та уыдзӕнис реклама. Аланийы саргъуыды 1100 азы фӕдыл арӕзт мадзӕлттӕ бӕрӕг дарынц дзыллон информацион фӕрӕзты. Уыимӕ нӕ республикӕйы сӕйраг газет «Северная Осетия» сыфтыл дӕр. Кӕд ӕмӕ ацы аз газет йӕхӕдӕг дӕр бӕрӕг кӕны йӕ 105 азы юбилей. Ӕнусы сӕрты цы газет ахызт, уымӕн йӕ истори у хъӕздыг ӕмӕ мидисджын, фӕлӕ мах айзӕр базонын фӕнды нӕ республикӕйы сӕйраг газет «Северная Осетия» ӕрвылбоны царды тыххӕй, ӕмӕ нын баххуыс кӕндзӕн йӕ сӕйраг редактор Битарты Маринӕ. Де зӕр хорз, Марина. Уый зӕр хорз. Марина, мӕ фыццаг фарст ахӕм у. Ды журналистикӕйы къахдзӕфтӕ рагӕй кӕныс, зонын ӕй, иумӕ ахуыр кодтам. Фӕлӕ куыд сӕйраг редактор, афтӕ райдыдтай районы газеты, горӕтгӕрон районы газеты, фӕстӕ Росинады, ӕз ма уыцы ныхӕстӕ дӕр хъуыды кӕнын, ома, дам-иу куы ахъуыды кӕн, ацы кабинет, ацы редакцийы сӕйраг редактортӕ чи уыдысты, зӕгъгӕ, ома, куыд бӕрнон хӕс у. Ныр та газет «Северная Осетия» сӕйраг редактор, зӕгъ-ма, сӕ хицӕндзинӕдтӕ исты хицӕндзинад дзы ис? Ӕниу та Лада ӕртӕ газет дӕр. Мӕнӕн мӕ профессионалон рӕзты куыд ома журналист дӕр, ӕмткӕй редактор, разамонӕджы райрӕзтӕн тынг ахъаз сты. Ӕнӕуи та зӕрдӕйы дӕр арф ӕвӕрд, ӕхсызгон мысинӕгтӕ. Йе районы газет фидиуӕг, зӕгъгӕ, нӕ уым куыстон, мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ уым акодтон, куыд редактор, афтӕ. Ӕмӕ дзы цы хицӕндзинад и, уый фыццаджыдӕр зӕгъдзынӕн, районы газеты никӕцы социалон хызӕгтӕ баивдзысты. Стӕй йӕ интернет дӕр никуы бауон кӕндзӕнис, уымӕн ӕмӕ районы, зӕгъӕм, хуыздӕр зӕхкусӕг хуымӕтӕг адӕймаг, дохтыр, ахуыргӕнӕг, стӕй районы риссаг фарстатӕ районкӕ афтӕ фӕхонӕм фӕлмӕнӕй, фӕсауонмӕ, ӕрмӕстдӕр районкӕйы фӕрстыл ис бакӕсӕн. Ӕмӕ йе рфидиуӕгы тыххӕй куы дзурон, уӕд та мын ӕнӕхсызгонӕй ӕрымысӕн нӕй уӕды рӕстӕджы горӕтгӕрон районы разамонӕг Джиоты Георги, зӕгъгӕ. Зӕгъӕм, Джиоты Георги мӕнӕн мӕ хъуыдытӕ, зӕгъӕм, мӕ хъуыдытимӕ-иу не срасти, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ куыст дӕр нӕ разындаид. Стӕй ӕхсызгонӕй ӕрымысын кӕдфӕнды дӕр районы уыцы рӕстӕджы куыстуӕтты разамонджытӕ, кусджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, нӕ газеткӕсджытӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ цыма иу ӕнгом бинонтӕ, афтӕ цард горӕтгӕрон районы. Мӕ гӕсгӕ дӕм газет Северная Осетия чи кусы, уыдон? Мӕ суанг абон дӕр афтӕ горӕтгӕронӕн, ӕвӕццӕгӕн ма уый сӕ фарн у. Фӕстӕдӕр та Рӕстдзинад-ы газет. Йе Рӕстдзинад-ы газет та иннӕ мыхуыры фӕрӕзтӕй бынтон хицӕн кӕны. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, газет Рӕстдзинад у ирон ӕвзаг, культурӕ, традициты артдзӕст, хъахъхъӕнӕг. Ӕмӕ раст загътай, уым ахӕм куырыхон адӕм, ирон литературӕйы ирд стъалытӕ куыстой раздӕр редактортӕй ӕмӕ-иу ӕцӕгӕйдӕр-иу афтӕ хаттӕй-хатт мӕхицӕй фефсӕрмы дӕн, ӕз ацы кабинеты цы кусын, зӕгъгӕ. Уӕдӕ уыцы азты ӕз цы хистӕры кары ӕмкусджытимӕ куыстон ӕмӕ газетӕн цы автортӕ уыди, уый дӕр мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, царды скъола уыди. Абон та газет «Северная Осетия» ӕхсӕнадон-политикон газет. Алы бон дӕр ӕрвылбон республикӕйы цаутӕ, ӕхсӕнады риссаг фарстатӕ кӕм ӕвдыст цӕуынц, уыцы газет. Газетӕн ацы аз уӕлдӕр куыд загътам, афтӕмӕй у юбилейон 105 азы. Уый та у дзурӕг у, ӕмӕ 105 азы дӕргъы адӕм ӕууӕндынц алы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ нӕ ацы газетыл. Уый, ӕвӕццӕгӕн, дӕуыл бӕрнон хӕс ӕвӕры, цӕмӕй дарддӕр дӕр уыцы ӕууӕнкдзинад сӕфт ма уа, фӕлӕ фидардӕр кӕна. Уӕвгӕ, газет дӕ царды цы бынат ахсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, газеты дзӕвгар чи акусы ӕмӕ уыцы куыст чи уарзы ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ чи хӕссы, уый ис ахӕм ӕмбарынад, уый фӕрынчын вӕййы газеты низӕй. Хъуыды ма йӕ кӕнын, горӕтгӕроны куы райдыдтон кусын, уӕд мӕм фӕдзырдта Цгъойты Хазби ӕмӕ мын раарфӕ кодта, стӕй мын афтӕ зӕгъы: Ӕцӕг дӕ курын ӕмӕ-иу газеты низӕй ма фӕрынчын у, Уый та зӕгъгӕ. цы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд не мбӕрстон, фӕлӕ йӕ фӕстӕдӕр бамбӕрстон. Ӕцӕгӕйдӕр цы у газеты низ, уый хӕдзармӕ куы цӕуай ӕмӕ ӕдзухдӕр дӕ хъуыдытӕ уыцы номыры куы уой, цы номыр дын рацӕудзӕнис дыккаг бон, ӕмӕ дӕ цӕстыты раз куы фӕлдахай газетӕн йӕ алы фарс дӕр ӕмӕ та куы ахъуыды кӕнай, ӕллӕх, цыма нын дзы уыцы рӕдыд нӕ ауагътам, зӕгъгӕ. Ныр ӕцӕгӕйдӕр ацы аз газет «Северная Осетия-йыл сыххӕстис 105 азы, ӕнусӕй фылдӕр. Суанг 1910 азӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы ӕнӕхъӕн бӕстӕйы азфыст. Ӕмӕ нӕуӕдзӕм азты истори нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма абоны рӕстӕг, куыд ӕй зӕгъон, рыны сыстад, стӕй та ма ноджы мӕнӕ ӕртӕккӕ Украинӕйы нӕ лӕппутӕ цы хъазуатон хӕсты бацыдысты украинаг нацистимӕ, уый дӕр ног истори у. Ӕмӕ та газет ацы дыууӕ фарс дӕр афӕлдахдзӕнис. Газет, газеткӕсджытӕ бирӕ кӕй уарзынц, афтӕ зӕгъыс, уыдонӕн та цы у, зӕгъгӕ. Уым дӕр дызӕрдыгдзинад нӕй. Ӕз дын ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Мӕнӕ ӕндӕрӕбон. Мӕнӕ ӕндӕрӕбон нӕ газеткӕсӕг ӕрбадзырдта. Мӕ нын афтӕ зӕгъы, мӕнӕ уӕ газеты рацыди рӕдыд. Ӕмӕ нын уайдзӕфтӕ кӕны. Уайдзӕфтӕ нын кӕны, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, загъды бын нӕ фӕкодта. Номыры кӕрон, фӕстаг полосайыл вӕййы спортивон фидиуӕг. Ӕмӕ лӕппутӕ сайтӕй сисынц таблицӕ. Ӕмӕ, дам, дзы нӕхи футболы командӕйӕн йӕ бӕрӕггӕнӕн раст нӕ сӕвӕрдтат. Уыимӕ загъта, ӕз газет тынг бирӕ уарзын ӕмӕ йӕ рагӕй кӕсын, зӕгъгӕ, мӕ йыл мӕ зӕрдӕ риссы. Рывӕрдта трубкӕ, телефон рывӕрдта ӕмӕ та нӕм гыццыл фӕстӕдӕр ӕрбадзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, хатыр уӕ курын, ногӕй йӕ, ногӕй йӕм ӕркастӕн ӕмӕ газеты раст уыди, зӕгъгӕ. Ӕз уыдӕттӕ уый тыххӕй зӕгъын, ӕз ма ноджы бирӕ дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссин. Ӕз уый тыххӕй зӕгъын, ӕмӕ ӕрвылбон нӕм кӕй цӕуынц, газеткӕсджытӕ телефонӕй кӕй дзурынц ӕмӕ ма нӕм фыстӕджытӕ кӕй ӕрвитынц, уый ууыл дзурӕг у ӕмӕ йыл ӕнувыд сты. Фысгӕ дӕр ӕй уымӕн кӕнынц, уарзгӕ дӕр зӕрдиаг кӕнынц ӕмӕ ма йӕ иу хатт бахахх кӕндзынӕн. Газет абон у удгас, цӕрдудгас. Ӕмӕ дзы кӕд дадзинтӕ нӕй, уӕддӕр дзы ис нуары хуызӕн цӕрдудгас у. Ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй кӕд дзы дадзинтӕ нӕй, уӕддӕр дзы ис газеткӕсӕджы уд ӕмӕ дзы ис газеткусӕджы уд. Уӕдӕ уыцы уд чи бауагъта, стӕй ӕнусы сӕрты цы газет ахызт, уымӕн йӕ истори у хъӕздыг ӕмӕ мидисджын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрвылбоны царды тыххӕй дӕр нӕ фӕнды базон, уыцы мидисджын ӕрмӕджытӕ куыд арӕзт цӕуынц ӕмӕ уый фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Уыртаты Сӕрмӕт бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, ма йӕм байхъусӕм, фӕстӕ нын ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Ацы аз республикон газет «Северная Осетия» бӕрӕг кӕны йӕ 105 азы юбилей. Газеты фыццаг хъӕр райхъуыст 1917 азы. Уӕд ном хаста «Красное знамя». Уый фӕстӕ иумӕ дыууӕ хатты йӕ сӕргонд нӕ баивта. 1939 азы ныффидар куыд «Социалистическая Осетия», зӕгъгӕ. 1995 азы та сси «Северная Осетия». Алы кувӕндонӕн ис йӕ райдиан ӕмӕ йӕ фӕзынды таурӕгъ. Махӕн дӕр нӕ газеты ис истори. Ацы аз махӕн редакцийы уыдзӕни стыр бӕрӕгбон. 105 азы ӕххӕст кӕны нӕ уарзон газетыл. Мах ӕрыгон фӕлтӕр бузныг стӕм нӕ хистӕртӕй, хъӕздыг ӕмӕ куырыхон традицитӕ нын кӕй ныууагътой, уый тыххӕй. Мах дӕр ын йе сфӕлдыстадон хъарутӕй архайӕм сӕ кад дӕлӕмӕ ма руадзыныл. Уыйбӕрц рӕстӕгмӕ газет райста стыр фӕлтӕрддзинад, бирӕ цыдӕртӕ аивта куысты гъдау дӕр, фӕлӕ сфӕлдыстадон къорды куыст цы къуындӕг кӕны, ахӕм фарстытӕ дӕр ис, зӕгъы газеткӕсӕг. Газет «Северная Осетия» кусынц хорз адӕм, сӕ куыст зонынц. Газеткӕсджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнынц сӕ фыстытӕй. Ӕмӕ сын уыдонӕн алкӕддӕр бузныг зӕгъын. Газеты хӕрзӕгъдау фӕллой аразгӕ у бирӕвӕрсыг кусджыты ӕмгуыстадӕй. Уацхӕссӕджы дӕсныйад алчи зоны, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ам архайынц редактортӕ, къамисджытӕ, мыхуыргӕнджытӕ, грамматикон ӕгъдаумӕ йӕ хъус чи дары ӕмӕ стӕй газеты фӕлгонцыл чи кусы, уыдон. Уӕдӕ ма республикон газетӕн алы районы ис сӕрмагонд уацхӕсджытӕ. Уырдыгӕй кусынц, ӕрвитын сӕрмӕджытӕ ардӕм, редакцимӕ. Сфӕлдыстадон къордӕн алчидӕр зӕрдиагӕй архайы газеткӕсӕджы цӕст барӕвдауыныл. Газети косун дӕсанзи, ма алли бон дӕр кустмӕ ӕрбацӕун зӕрдӕрохсӕй, удта уомӕн агъазгӕнӕг ӕнцӕ ме мкосгутӕ дӕр, нӕ хецауадӕ дӕр, удта ма еумӕ кӕнӕн устур куст, ма нӕ куст пайдайӕй адӕмӕн. Ма ку фӕуинун адӕмӕн ести фенхос кӕнӕн, уӕд фулдӕр фӕндуй никкидӕр ма дзӕбӕхдӕр косун. Цалдӕмӕ нӕ дзурд ести, ести пайда дӕттуй, уӕдмӕ косунӕн ма нӕ газет дӕр цӕрдзӕй, ма Хуцау ку зӕгъа, дууӕсӕди анзи сӕрди дӕр рахеззинан. Нырыккон рӕстӕг ног домӕнтӕ кӕй хӕссы, уый сӕйраг редактор Битарты Маринӕ хорз ӕмбары. Йӕ фӕрцы редакцийы фӕзынд пресс-центр. Ам фадат ис тымбыл стъолы уӕлхъус царды ахсджиаг фарстатыл ӕрдзурын, комкоммӕ лекцитӕ аразын, фыссын подкасттӕ, кӕм ӕрбахонынц ӕхсӕнады зындгонд адӕмы ӕмӕ сыл саразынц видеоӕрмӕджытӕ. Уӕдӕ газетӕн ис сӕрмагонд сайт дӕр. Сфӕлдыстадон къорд ӕмбары абоны дуджы фӕтк, фӕлӕ йӕ уый ноджы фидардӕрӕй разӕнгард кӕны адӕмы цард рӕстудӕй ӕвдисын. Уыртаты Сӕрмӕт, Гаглойты Артур, Айларты Аслӕнбег сӕрмагондӕй программӕ Изӕррадӕн. Марина, федтай цас, федтай, зӕгъгӕ, уӕвгӕ, цас ног гӕнӕнтӕ ис газеттӕн, нӕ сайт дӕр, ӕрмах демӕ куы ахуыр кодтам, уӕд нӕ ӕндӕр хуызы ахуыр кодтой, ома уӕд ӕндӕр уавӕртӕ уыдис, уӕд, мӕ гӕсгӕ, нӕ хъуыды дӕр нӕ уыд, ӕмӕ газетӕн гӕнӕн уа мӕ йӕхи сайт, чи зоны, ӕмӕ кӕмдӕр дардмӕ чи уына, ахӕм адӕмыл хъуыды кодтаиккой. Уӕвгӕ та, зӕгъ ма, рӕстӕджы цыдимӕ ӕмӕ газеты куыст ивы? Ладӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивы, рӕстӕг ивддзинӕдтӕ хӕссы ӕмӕ йӕхи ивддзинӕдтӕ хӕссы ӕнӕуый дӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ уыцы ивддзинӕдтӕ, ӕниу та ӕз афтӕ фӕзӕгъын, нӕуӕдзӕм азтӕй абоны онг рӕстӕг у фӕлдурӕджджын. Ӕмӕ бӕлвырд ахуырад, стӕй ӕндӕр социалон къабӕзтыл цы ивддзинӕдтӕ фӕзынд, уыдон та адӕмы хӕрзӕн нӕ фӕзындысты. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, фидарӕй йӕ зӕгъын, уыцы цӕф цыма фылдӕр мыхуыры фӕрӕзтыл ӕрцыди, зӕгъгӕ. Раст зӕгъыс, афтӕ фӕстӕмӕ куы акӕсын, ӕмӕ мах куыд ахуыр кодтой журналистикӕйы нӕ ахуыргӕнджытӕ рухсаг уӕд Зинаида Хасанбековна, Рима Заурбековна, ӕмӕ абоны рӕстӕг уыдон кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнынц. Ӕз арӕх ӕрхӕссын дӕнцӕгӕн. О, фӕлӕ уал мӕ фӕнды цы зӕгъын. Йер арӕх вӕййы фехъусӕн ахӕм ныхас ӕппарыны хуызы газетты раздӕр чи куыста, уыцы ӕмкусджытӕй. Ома мах рӕстӕджы газеттӕ цымыдисагдӕр уыдысты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Лада мӕ ныхас уыдзӕн уыдонӕн дӕр дзуапп. Советон рӕстӕджы уыди фидар идеологи. Паддзахадон политикӕ уыди дзыллон фӕрӕзты хӕрзӕн. Ӕмӕ ма йӕ иу хатт зӕгъын, ӕмӕ махӕн нӕ ахуыргӕнджытӕ куыд амыдтой, ӕмӕ ныр абоны бон, зӕгъӕм, иу цалдӕр азы размӕ, ну, рацыди йыл дзӕвгар арӕх ӕрхӕссын уыцы цау дӕнцӕгӕн, Минкомсвязи, зӕгъгӕ, уым йӕ сӕрдары хӕдивӕг уӕды рӕстӕджы уыди Александр Волин. Ӕмӕ Мӕскуыйы паддзахадон университеты конференци цыдис, ӕмӕ журфакы студенттӕн афтӕ зӕгъы: Журналист хъуамӕ ма архайа дуне аив кӕнынмӕ, рӕсугъд кӕныныл, фӕлӕ хъуамӕ зона ӕхца кусын. Ӕмӕ йын ӕхца чи дӕтты, уый гуылы бын ӕндзара, зӕгъгӕ. Йе ркӕсыс, цы ма дӕ хъӕуы. Ӕмӕ абон иннӕмӕй та интернет. Кӕсыс, цас сбирӕ сты социалон хызӕгтӕ, хицӕн блогертӕ, уыдон дӕр сӕхи журналисттӕ хонынц. Ӕмӕ кӕсыс, ер уыдон ӕнӕраст информаци ӕзхъӕрдӕрӕй, ӕзлӕгдӕрӕй баппарынц, ӕмӕ адӕм та, ӕхсӕнад уый хицӕн ныхасы аккаг у. Уыдон та хъусынц, уынынц, цы сӕ фӕнды, уый. Мах та иу хатт ма зӕгъын, мах та нӕ ахуыргӕнджытӕ куыд ахуыр кодтой, дыдзӕсгом адӕймагӕн нӕй бар журналистӕй кусын, уымӕн ӕмӕ мах адӕмы зондахастыл тынг агайы. Ахадӕм, стӕй ныхасӕй ис адӕймаджы амарын, ӕмӕ у дӕ хъуыды куы фыссай, уӕд ыл цалдӕр хатты ахъуыды кӕ, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ та цӕгӕйдӕр дӕ загъдау блогертӕ мӕнӕ хайпануть кӕй хонынц, уый фӕдыл араст вӕййынц ӕмӕ ӕнӕбӕлвырд информаци дӕр раттынц. Уымӕ гӕсгӕ ам ахӕм фарстай, дӕумӕ гӕсгӕ хӕрзхъӕд журналистикӕ цы у? Хӕрзхъӕд журналистикӕ у фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр бӕрӕг раст информаци, стӕй йӕ бӕлвырд факттӕй бафидар кӕн ӕмӕ уыимӕ журналист йӕ хъуыды куы рахицӕн кӕны, уый дын хӕрзхъӕд журналистикӕ. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр паддзахад ӕмӕ адӕмы хсӕн уыдис газет бастдзинады фӕрӕз уыдис. Нӕ абон зӕгъӕн ис ӕмӕ газет абон дӕр у бастдзинады фӕрӕз паддзахад ӕмӕ адӕмы хсӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лада, уымӕн ӕмӕ паддзахадон мыхуыры фӕрӕзтӕ чи сты, дзыллон фӕрӕзтӕ, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицауады, паддзахады архайд, цаутӕ, проблемӕтӕ, фарстатӕ, уыдон хӕссынц адӕммӕ. Адӕм дӕр сӕ фарстатимӕ цӕуынц мыхуыры фӕрӕзтӕм. Мыхуыры фӕрӕзтӕм, телеуынадмӕ дӕр ӕмӕ уым раргом кӕнынц сӕ фарстатӕ. Фӕлӕ та ногӕй куы аздӕхӕм, фӕстӕмӕ куы акӕсӕм, уӕд сусӕггаг нӕу, советон рӕстӕг-иу цыфӕнды ӕрмӕг, цыфӕнды ӕмбырд дӕр райдыдта газетӕй. Ӕмӕ-иу газеты кӕцыдӕр социалон къабазӕй, кӕцыдӕр министрадыл, зӕгъӕм, уац ис ӕмӕ дзы фарста, уӕд-иу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицауад уыцы министрады министры къултыл дӕр фӕхостаиккой. Фӕлӕ абон та интернеты тӕваг, стӕй бирӕ проблемӕтӕй. Ӕмӕ бынтон уыцы проблемӕтӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, хицӕн ныхасы аккаг, ӕмӕ сыл бӕлвырд абон нӕ дзурдзыстӕм. Ӕмӕ кӕд мах адӕм ӕмӕ газеты хсӕн бацинады тыххӕй дзурӕм, уӕд сарӕзтам ӕрфарст ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг ацыд горӕты уынгты цалдӕр адӕймаджы бафарста газет Северная Осетия тыххӕй ӕмӕ йӕм байхъусӕм, цы дзуӕпптӕ цыма цы дзуӕпптӕ йын радтой цыма. Ирыстоны газет Северная Осетия 1965 азы ирынмӕ. Алы аз дӕр ӕй фыссын ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй зӕгъын, редакцийы ӕмӕ редакцийы чи кусы, газетуадзджыты чи кусы, уыдонӕн зӕгъын стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ республикӕйы цыдӕриддӕр ног хабӕрттӕ ис, уыдон дзӕбӕх бӕлвырдӕй фыссынц. Уыцы газет мӕхицӕн зон, ӕз ӕй уыйбӕрц кӕсын, цы Ирыстоны газет, цы Рӕстдзинад, уымӕн ӕмӕ ӕргом ныхӕстӕ цы фӕфыссынц, ӕцӕгӕлон ныхӕстӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Бирӕтӕ зӕгъынц, зынаргъгомау у, зӕгъгӕ, фыст. Ӕцӕгӕйдӕр зынаргъгомау у. Уӕлдайдӕр кусгӕ чи нӕ кӕны, пенсионертӕ, уыдонӕн зынаргъгомау у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, почтӕйы кусджытӕ чи сты, уыдон ӕгӕр тынг авнӕлдтой. Ӕмӕ ӕз разы нӕ дӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, кусгӕ чи кӕны, редакци чи, уыдон хъуамӕ фылдӕр исой ӕхца. Адон афтӕ цӕуы хъуыддӕгтӕ афтӕ цӕуы ӕмӕ редакцийы чи кусы, уыдон къаддӕр исынц, почтӕйы распространятӕй чи кӕны, уыдон та фылдӕр исынц. Дзӕбӕх газет у, ма йӕм фӕкӕсын, дзӕбӕх хабӕрттӕ дзы фыссынц. Мӕнӕ Ирыстоны цы хабӕрттӕ цӕуы, уыцы хабӕрттӕ дзы ныффыссынц. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы газет. Уже рагӕй йӕм кӕсын, иу фондз ӕмӕ ссӕдз азы. Мӕ фыд мӕрдтырухсаг уыди хӕсты цӕф. Ӕмӕ фыста мӕнӕ нӕ республикӕйы газеттӕм уацхъуыдтӕ. Мӕ-иу сӕрмагондӕй ходӕй рараст хохӕй. Ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу ӕрбалӕууыди Рӕстдзинады Осети, уӕд Осети дӕр нӕ хуынд, фӕлӕ социалистон Ирыстон афтӕ иронау Соцосетия. Мӕ уырдӕм дӕр фыста, стӕй ӕрыгон коммунистмӕ фыста, Рӕстдзинадмӕ мӕ иу ям ӕрбалӕуд. Мӕ мӕ фыдмӕ гӕсгӕ мӕнӕн ёсы уарзондзинад гыццылӕй рынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕйы бацыди. Стӕй редакци кӕй нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн дзы иу ахӕм дӕр нӕй. Се ппӕтимӕ дӕр дӕн лымӕн, арӕх сӕм вӕййын ӕмӕ сын стыр арфӕ кӕнын, тынг зӕрдиагӕй мыл сымбӕлынц. Марина, гъермӕ абон ӕппындӕр нӕ фӕндыдис пост ӕмӕ уе хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ уый тыххӕй дзурын, тыххӕй мӕ фӕндыдис бӕрӕгбон, ома газеттыл сыххӕст 105 азы, фӕлӕ адӕммӕ ис уыцы фарст, ома адӕм дӕр уын уӕ рыст зонынц, куыд байхъуыстам, уымӕ гӕсгӕ. Уӕддӕр абон цы ахастдзинӕдтӕ уым и постимӕ, афтӕ сты бӕрзонд тарифтӕ. Ӕниу та ацы студийы цалмӕ цал хатты дзырдтам, пост ӕмӕ мыхуыры фӕрӕзты хсӕн цы ахастытӕ сывзӕрдис, уый нӕ коллегӕтимӕ дӕр, не мкусджытӕн дӕр редактортимӕ, суанг посты кусджытимӕ дӕр. Фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, уӕ рыст уын зонынц адӕм. Фӕлӕ уый, ӕвӕццӕгӕн ма, мах рыстыл уымӕн нымайӕм, ӕмӕ газеткӕсджытӕ кӕй сын, кӕй сын нӕй фадат ахӕм бӕрзонд ӕргътимӕ газеттӕ рафыссын. Ӕркӕсыс, ӕз ӕхсызгонӕй байхъуыстон уӕртӕ адӕммӕ, газеткӕсджытӕм ма сын иу хатт бузныг зӕгъын, стӕй дзы федтон уӕртӕ Гӕлӕбуты Мухар, зӕгъгӕ. Мухар ма суанг фыстӕг ныффыста адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнӕг, ома Ирыстоны цы филиал и, уырдӕм. Ӕмӕ уыцы фарста дӕр ӕвзӕрстам. Хер не хсӕн цы ахастытӕ ис. Зонӕм ӕй, ам нӕхимӕ ирыстойнаг отделени ис. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕдзух кӕмдӕр не хсӕн рауайы хъаугъа ныхас дӕр, ома уый уый тыххӕй нӕ ӕмӕ кӕрӕдзи нӕ нымайӕм, уӕддӕр уыдонӕн сӕ бон цас у, уыдонмӕ гӕсгӕ, уыйбӕрц нын хорз кӕнынц уыдонмӕ гӕсгӕ. Скӕнынц, ома, газет рафыссыны бон. Ӕмӕ уый дӕр, уыдӕттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ махӕн уыйбӕрц пайда не сты, уымӕн ӕмӕ Ерытайӕ ногӕй зӕгъон, уыцы иу ныхӕстӕ фӕкӕнын ацы ацы фарст куы фе ацы, ацы фарстайыл куы фӕдзурӕм, уӕд ер кӕд ӕмӕ мин ӕмӕ ну минӕй уӕлдӕр кӕд у нӕ газет, уӕд дзы 300 сомы у ӕрмӕстдӕр редакцийы, иннӕтӕ иуылдӕр посты ӕфтиаг. Уымӕй дарддӕр ӕй кӕй ралас-балас кӕнынц иу районӕй иннӕмӕ, уый тыххӕй дӕр хицӕн фидӕм. Мах уал азы, уал азы мах нӕхи аргъыл уӕлӕмӕ нӕ хӕцӕм уый тыххӕй, ӕмӕ уӕдӕ газеткӕсӕгӕн цӕмӕй бынтон ма фӕзын уа. Ӕрхъуыды ма кӕнӕм, ӕркӕсыс уӕртӕ нӕ газеткӕсджытӕ дзурынц, фӕнды сӕ рафыссын Рӕстдзинад дӕр, Северная Осетия дӕр, уӕдӕ районы йӕ районкӕ дӕр куыд нӕ рафысдзӕни. Ӕмӕ пенси исӕгӕн цас йӕ бон у уыцы ӕртӕ газеты ахӕм аргъӕй рафыссын. Мӕ уый абон мах республикӕйы мыхуыры фӕрӕзты проблемӕ нӕу, уый ӕппӕт Уӕрӕсейы мыхуыры фӕрӕзты проблемӕ у. Ӕмӕ цӕуы Уӕрӕсе ӕмӕ уым хъӕуы фарста лыг кӕнын, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ, ӕвӕццӕгӕн ма Уӕрӕсейы ӕмвӕзад ахӕм нӕм куы вӕййы форумтӕ, куы нӕм вӕййы цыдӕр конференцитӕ, уӕд сӕ уыцы ӕмвӕзадыл дӕр фескъуыддзаг кӕнӕм, фӕдзурӕм сыл, кӕддӕр нӕм ӕрыхъусынц, кӕддӕр мемӕ сразы вӕййынц, мемӕ та уыцы фарстайыл сразы сты ӕмӕ афтӕ сӕм фӕзӕгъын, нӕ мӕ уырны, уӕддӕр ӕмӕ регионалон компонент, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмбарынад ис, ӕмӕ уый нӕ цӕуы нӕ республикӕйы. Уыимӕ ма йӕ ӕз зонын, ӕмӕ ахӕм ӕмбарынад дӕр ма сӕм и тарифная зона, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мах Ирыстон, Ирыстоны мӕнӕ армыдзаг йеддӕмӕ не стӕм, ӕмӕ уӕддӕр Ирыстоны ӕмӕ Санкт-Петербург, Мӕскуы, йе зӕгъӕм, уыдоны ӕргътимӕ куыд ис абарӕн, зӕгъӕм, нӕ газеты ӕргътӕ, ӕмӕ уыдонимӕ стӕм иу тарифны зонӕйыл. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ ацы уавӕрыл мӕ уырны мӕ, ацы уавӕрыл уӕддӕр кӕй ис, гыццылӕй кӕй фӕивдзыстӕм, уый мӕ уырны. Науи та ма иу хатт зӕгъын нӕ газеткӕсджытӕн, ахӕм аргъ ын кӕй и, Уымӕ гӕсгӕ йӕ уӕддӕр фыссынц, ӕмӕ кӕмфӕнды куы вӕййӕм форумты, конференциты, уӕд сыхаг регионтӕй мӕнӕ не мкусджытӕ редактортимӕ куы фӕдзурӕм, уӕд нын алыхатт дӕр фӕзӕгъынц, ӕниу та сымахӕн цы у, сымахӕн уӕ тираж фылдӕр у. Фӕлӕ та ногӕй зӕгъон, Цгъойты Хазби куыд загъта, газеты низӕй ма фӕрынчын у, зӕгъгӕ. Газетмӕ фӕсте куы ркӕсай, йӕ фӕстаг фарсмӕ, уӕд тиражмӕ ркӕсын кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ тираж та цас фылдӕр уа, уыйбӕрц нын нӕу махӕн пайда, уымӕн ӕмӕ типографийы хӕрдзтӕн дӕр фидын хъӕуы, тираж цас фылдӕр уа, уыйбӕрц постӕн у ӕфтиаг. Махӕн та уыйбӕрц ӕфтиаг нӕу, ӕмӕ ӕфтиагыл дзырд нал цӕуы. Дзырд цӕуы ууыл, цӕмӕй иу хатт ма мӕ, иу хатт ма мӕ бауырныдта ӕмӕ ма йӕ фехъуыстон, уӕддӕр нӕ газеткӕсджытӕ кӕй сты газет «Северная Осетия-йыл дӕр, «Рӕстдзинад-ыл дӕр, журналтыл дӕр. Бакӕс-ма уӕртӕ, цы дзӕбӕх цымыдисаг журналтӕ нӕм нӕ журналтӕ дӕр мыхуыры фӕрӕзтӕ сты. Цы нӕ сывӕллӕтты журнал «Ногдзау», цы «Мах дуг», цы «Ӕрӕф» цымыдисаг. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ ӕргътӕ, уыцы проблемӕ ис ӕртӕккӕ нӕ журналты дӕр, нӕ районы газетты дӕр ӕмӕ республикӕйы газетты дӕр. Мӕнӕ нӕм ӕрбахастай газеттӕ ӕмӕ иутӕ сты хуызджын, иннӕтӕ та сау урс гӕххӕтт, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Йе рхуызджын чи у, уый зынаргъдӕр нӕ уыцы газет? Хуызджын кӕй у, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынаргъдӕр у. Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕуи та уынджын дӕр ма адӕймаджы зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Марина. Газеткӕсӕджы хӕрзӕн. Мах уыдӕттыл дӕр нал, нал фӕхъуыды кӕнӕм, мӕнӕ нын пайда у, нӕу нын, зӕгъгӕ, уыдӕттыл дӕр нал фӕхъуыды кӕнӕм. Мӕнӕ афтӕ куы рбакӕсиккой изӕрӕй газет арвитыны рӕстӕг, уӕд уый ӕцӕгӕйдӕр вӕййы тынг цымыдисаг. Ахӕм змӕлд вӕййы газеты. Ӕмӕ газет уадзыны хъуыддаджы чи архайы, кӕрӕдзи сӕрты фӕгӕпп кӕнӕм ӕмӕ змӕлд, кӕмдӕр кӕрӕдзимӕ дзургӕ дӕр скӕнӕм. Верстат чи фӕкӕны, компьютеры размӕ гуыр фӕбады, йӕ фӕстӕ цалдӕрӕй лӕудзыстӕм ӕмӕ кӕрӕдзи сӕрты ныхасы ппарӕн кӕнӕм ӕмӕ та дзы уӕртӕ цыдӕр зӕгъгӕ. Уӕд афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ цавӕрдӕр дамгъӕ аирвӕзт ӕмӕ куыддӕр худӕгау рауад мӕ уын афтӕмӕй номыр рацыди. Ер газеты царды бирӕ ахӕм цаутӕ вӕййы. Арӕх, зӕгъӕм, опечатка. Опечатка куы вӕййы, уӕд уый дӕр чидӕртӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ стыр рӕдыд у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыимӕ опечатка кӕм вӕййы, уым куы вӕййы грамматикон рӕдыд, йе дзы куы вӕййы орфографион рӕдыд, уый та нӕ фенынц, ӕмӕ йӕ сдиссаг кӕнынц. Йе уымӕ гӕсгӕ уын ахӕм цау дӕр радзурдзынӕн. Мӕнӕ рын куы сыстади, уӕд фыццаг аз. Ӕмӕ ӕдзухдӕр нӕ комментаритӕ Роспотребнадзор, иннӕ этот, иннӕ къабӕзтӕ ӕмӕ нӕ ӕдзухдӕр хъуыди информацитӕ. Ныр ахӕм цау нын уыди, Роспотребнадзорӕй нӕ хъуыди ныффыссын Каболовайы. Ӕмӕ йӕм ацыди корреспондент ӕд къамисӕг. Систой йын йӕ къам, сӕ бӕстыхайы къӕсӕрыл ӕй ӕрлӕууын кодтой, баннер ӕмӕ дзы фыст Роспотребнадзор. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй систой, мӕ къам систой ӕмӕ йын ныффыстой йӕ комментари. Ныр фотоаппарат цӕмӕндӕр дзырд иуылдӕр нӕ райста, фӕлӕ дзырдӕн йе рдӕг ахаудта. Лада, уыцы ӕрдӕгдзырдӕй ахӕм ӕвзӕр ныхас рауади, ӕмӕ дзы ахӕм нӕуӕг дзырд рауади, ӕмӕ газет цалынмӕ нӕ арвыстам, уӕдмӕ цалы къухты рацыди. Уый корректортӕ, уый мӕхӕдӕг дӕр бакастӕн, дежурный редактор дӕр, фӕлӕ ничи федта. Уынӕм мӕнӕ Кабол... мӕнӕ уынӕм Каболовайы, уынӕм ӕрмӕстдӕр мӕнӕ йӕ комментари. Уӕдмӕ йӕ мӕнӕ арвитӕм, зӕгъгӕ, афтӕ та компьютеры раз та схъомпал стӕм. Ӕмӕ Валентина Васильевна ныуунӕргъыдта, Аллах, зӕгъгӕ, уӕртӕ-ма. Кӕсӕм-ма та, цы у Валентина Васильевна? Мортӕ-ма бакӕсут. Мах кӕсӕм ӕмӕ йӕ нӕ уынӕм. Уыйбӕрц изӕрырыздӕм ма цӕст дӕр бафӕллайы. Ӕмӕ йӕ нӕ уынӕм. Ӕмӕ нын ӕй къухӕй куы ацамыдта, экранмӕ уыцы дзырд куы федтам, Аллах дыккаг бон куы рацыдаид номыр, уымӕй дӕр ма фыццаг фарсыл Кабуловайы комментари. Йӕ фӕстӕ та банырыл уыцы дзырд, уӕд нӕ ӕвӕццӕгӕн къултыл фӕхостаиккой. Уый мӕнӕ анекдоты хуызы, уый дӕр уыцы цау дӕр мын Хазби радзырдта. Кӕддӕр «Известия-йы», ӕниуӕй алы газеткӕсӕг дӕр йӕхирдыгонау радзуры. Газет «Известия» ӕмӕ дзы Сталинград, зӕгъгӕ, сӕргонды дамгъӕ ахаудта ӕмӕ дзы рауади афтӕ Сталингад. Гер ахъуыды кӕн, уыцы рӕстӕджы «Известия» газеты ахӕм сӕргонд рацыди. Фыццагӕн ма зын нӕу бамбарӕн редакторы уавӕр, куы йын загътой, Сталин дӕм дзуры, зӕгъгӕ, йӕхимӕ. Фыццагӕн мӕгуыр йӕ чемодан дӕр сымбырд кодта ӕмӕ бацыди. Къӕхтӕ размӕ цӕуынц, фӕлӕ йӕ, куыд фӕзӕгъынц, размӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ къӕхтӕ нӕ хӕссынц. Ӕмӕ, зӕгъын, Сталин йӕ размӕ, зӕгъынц, рахызти, йӕ къух ын райста ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы, сымах зын куысты иу бон дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ бакусин. Уый телеуынады нӕ амонджытӕ иу куыд загъта, хӕхтӕй зӕйтӕ рацӕудзысты бӕстӕмӕ, дам, хӕхтӕй зӕдтӕ рацӕудзысты афтӕ. Марина, нӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, цыбырӕй ма зӕгъ, газет йӕ 105 азы юбилей куыд сбӕрӕг кӕндзӕн? Фыццаг номыр газет «Северная Осетия» рацыди 1910 азы ӕртыккӕгӕм августы. Ӕмӕ уыцы бон рауагътам юбилейон номыр. Гъер уыцы номырыл дӕр бирӕ фыдӕбон уыди, рауагътам ӕй, ӕрмӕстдӕр дзы уый фӕстӕ дӕр ма йӕм кастыстӕм. Номыр куы рацӕуы, уӕд ыл уый фӕстӕ фӕдзурӕм. Ӕмӕ дзы нӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайдта, уый уыди, раздӕры редактортӕн дзы уыйбӕрц бынат ну, нӕ рауади. Хер фырццаг рауагътам газет, стӕй нӕ зӕрды ис хохмӕ схизын ӕмӕ хохы ӕрсадзын газет Северный Осетии тырыса. Йӕ рӕстӕджы рӕстдзинадӕн куыд уыд, афтӕ. Йӕ рӕстӕджы рӕстдзинадӕн куыд уыди, афтӕ, уымӕн ӕмӕ рӕстдзинады газет дӕр, Северная Осетия дӕр ӕппӕт мыхуыры фӕрӕзтӕ Ирыстоны ӕнусӕй-ӕнусмӕ хохы хуызӕн фидар цы уой. Ну, ӕртӕ мӕнӕ нӕ уарзон газет Северная Осетия. Стӕй нӕ зӕрды ис конференци скӕнын, наукон конференци. Уым ӕрдзурдзыстӕм мыхуыры фӕрӕзты проблемӕтыл, йӕ райрӕзтыл ӕмӕ уый фӕстӕ та кӕронбӕттӕн мадзал уыдзӕнис ахӕм, кӕцыйы бирӕ азты чи фыдӕбон кӕны газеты, уыдоны цӕмӕй схорзӕхджын кӕнӕм, ахӕм кадджын мадзалӕй. Стыр бузныг дын, Марина, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй хохау бӕрзонд, айнӕгау фидар куыд уат ӕмӕ уӕ ӕнусты сӕрты нӕ ӕнусон къӕдзӕхтӕ куыд лӕууынц, афтӕ газет Рӕстдзинад дӕр мыхуыры куыд цӕуа. Ӕмӕ Северный Осетии. Ма Северный Осетии. Стыр бузныг. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзбон.